quellu chì cunnosce a lingua corsa megliu chè voi, hè cusì. È ellu, ciò ch'ellu vole, hè dimustrà ch'ellu ne sà più chè voi. Eiu sò appassiunatu per a lingua corsa. Lancia sempre un dibattitu nant'à u vucabulariu, apposta per imbistià vi. È u plafond, u tettaru, u sandwich, cumu si dice in lingua corsa? In casa soia hà sbucchjatu tutti i dizziunarii. Senza n'importa chè nant'à internet, ùn hè micca corsu. Chjama Dite a vostra, ma hè sempre per dì ch'ellu ùn hè micca cuntentu. U tuyau si dice u caucciù. U so sognu hè di ghjucà à Déchiffrez des lettres in corsu. Panetta! Hè cuntentu di vede o di sente i sbagli in i media per pudè fà e rimarche. Ùn si dice micca a télé, si dice u spichjafonu. Vi ripiglia sempre. Ùn si dice micca una boîte di notte, si dice dancing. Prova sempre à dì. Si sente n'importa chè, ùn hè micca corsu. È s'è vo fate un sbagliu nant'à ellu, ùn vi cappia più. Ùn si dice micca a plage in lingua corsa. Si dice a spiaggia. È ellu, u so più grande piacè hè di mughjà appressu à i ghjovani. Hè sempre colpa à i prufissori di corsu s'è u corsu ùn hè più parlatu in carrughju. C'est la faute à l'université si on parle plus corse. È hà sempre listessi sughjetti di discussione, senza interessu. Ùn si dice micca a télé, si dice u spichjafonu. Hè appena castralore quellu chì cunnosce a lingua corsa megliu chè voi. Crede di fà avanzà a lingua corsa, ma in difatti hè tuttu u cuntrariu. C'est la faute aux jeunes, chì ùn parlanu micca corsu. Et voilà. Et voilà.